Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Jehovah Witness prayer meeting nei pet tah a hi thingnoi mi phalou ho hin bomb thum vei ahin seplut uvin, hichea hi athi jong aumin, mi nasatah a kitongkha jong aumin, anasa behseh louva kitongkha jong aumin, ahinla akitongkha hi atam lheh jenge tia jong hi mu ahin, hiche chungchang hon seiu hitin, mun jat chom chom a hi Christian ho hi amun amun a hi attack kibol ahin, tuni jong hi ihetsa ma bang uva Pathen ni ahin, Pathen ni hi amaho dinga jong achaina ahitan, hiche tobanga prayer meeting aneina ho hi achaina ahitan. Hiche prayer meeting aneinau hi Friday nia chu ana kipan a, Friday, Saturday, Sunday. Hiche ni thum sung hi aman jiu ahin, hiche ni thum sung aman nauva Friday a jong hi ima tilou, ahivanga Saturday a jong hi ima tilou. Ahinla achaina ni a hi attack ahung kibol in, amaho hin taona aneinau hiche meeting a hi thum vei tah bomb hi ahung kiseplut in, hitia chu apohkeh e ti ahin, ahile hiche hoilai mun pen ham ahilouleh mi ijat thi a, mi ijat kitongkha a, koi le koi chunga hiche tobang thilsoh ho hi hung um a, koi ho chun pan alah u ham ti ho hi ihet themna diuvin ahilchetna hin bol u hitin, tua jong hi mi khat matdoh in aumtai, mi khat hin surrender ahung kibol e ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu hiche tobang BJP in igamsunga vai ahopna sunga hi religion chungchanga jong hi nasatah a boina um ahin, tua jong hi Amit Shah in thu apen, mun jat chom chom a sepai ho jong alert abol tai ti ho jong hi mu ahin, hiche hi ihet themna diuvin news jat chom chom ho jong gave lele u hitin, aban le hoitah a hiche hin Israel boina toh hiche Hamas ho toh akijopmatna ipi um am ti ho chan gei jong hi ihin sei diu ahi. Ajeh chu hiche hi news ho akimu dan le thu akimu dan a hi Hamas ho chan gei jong hin India gamsunga hi thu ahin nei thei dan uva hi mu ahin, hijeh a chu tunia hiche jong hi neokhat ga heleu hen, eiho knowledge a jong ikichin thei diu, ilunggil a jong ihet diu, iti dan ham ti ho, mun danga iboi sang uva chu tia hiche hung kisei ahin, hichea akiseina a chu ahile serial blast ti ahin, serial killer ho jong het diu ahin, min mi agoi sona hitai, mi that mong monga agoi ho jong khu serial killer tia jong kihe ahin, aban le tu chunga hi serial blast hiche tobang aum jeh a hi nasatah a Kerala gamsunga jong hi National Security Force ho jong hi nasatah in hitia chu lha a mun jat chom chom a jong hi curfew ho koi ahitai ti ahin, hiche thilsoh hi Kerala ahin, Kerala gamsunga hichea news a iga ve leu hen mi 48 akitongkha e ti ahin, mi 56 lang akitongkha e ti ahin, kum 48 pasal khat hin surrender jong ahung kibol e tia jong hi mu ahin, hiche blast jeh a hi ama jong hi security ahung khau lheh phat na chu kisurrender ham ahilouva ahile thil umdan hichea kum 48 kitipa jong hi Christian mama kahi tikit ahin, hijeh a chu thil ho hi ivet na ahile pre-plan ahilouva ahile thil ho akigong toh detdet dan a hi mu ahi jeh in, hichea iga ve leu hen mi 52 lang kitongkha e ti ahin, ahinla tuchan geiya news kimu ho a chu mi 56 lang hi kitongkha a, mi 40 le ti lang ho hi aha serious lheh uvin, akhenkhat vang hi minor maimai, neokhat akhut akeng kitongkha ho maimai ahi tia jong hi mu ahin, ahinla khat hi athi e ti ahin, hiche athipa jong hi bomb ahung pohkeh na chu a bomb in ase kha a thi ahipon, akisei dan a chu ahile, Hichea athipa jong hi mei ahung ha kon val phat na chu akichat toh ahile meikhun ahin lhut le hichea kona chu thi ahi tia jong hi mu ahin, ahinla tua hi Amit Shah in, Kerala CM pa hi phone abol in, tua hi agam jat chom chom affected ti chu, hichi tobang boina ahilou le aginmona ho area ho a hi NSG le NIA ho hi lhadoh ahitan, amaho hin tu le tua hi nasatah in hiche lai dung ho a hi operation abol uve ti ho jong hi mu ahi. Aban kit na hi gave leu hen, hiche thilsohna mun, Kerala gamsunga thilsohna mun hi Ernakulam kiti ahin. Ernakulam muna hi Kerala hi ihet ma bang uvin Christian tampi jong um ahin, hiche Christian ho hin hitia hi taona anei uva, ni thum sung, hitia chu meeting anei u ahin, tuni hi achaina ahitan, hiche achai ni pen a hi hichi tobang thilsoh ho hi, hung um ahin, tua hiche injou a kaga sei ma banga chu Hamas ho toh akilingna ipi um am tile news a kimu hiche hin, ihin sei diu ahin, news a kimu dan dungjuia chu ahile, jan hila a chu virtual ti chu online a kona, screen a kona hi Hamas leader ho khat jong hin attend ahin bol in, na gamsung uva hi protest bol uvin, hiche bol uvin, khuche bol uvin tia hi gihna ho jong ahin nei ti ahin, hiche ahin sei jouva chu hichi tobang thilsoh Christian ho chunga Israel ho ikham uvin lang, nanghon jong Israel thilbolna chunga hi protest nasatah in bol uvin tia hi thupehna ahin nei ahin, ahinla hichea Christian ho hin amaho taona bou chu ngaikhoh a, hitia chu a program ho achelhahpi jingin ahile, hiche jeh a jong hi lunghang uva, attack ahin bol u hinte ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu tua hi Kerala government in jong nasatah a hiche chungchang ho hi center a jong hi report abol phat na chu center hiche Kerala keu hitalouvin tua hi Delhi, Mumbai ti ho vel a jong hi nasatah in police ho hi alert ahitauve ti ahi. Ajeh chu hiche mi phalou ho jong hi twikhanglen a kona hung lut ahilou vaile, Muslim ho tamna ho a hi hichi tobang thupeh ho hi hung kinei a, sum hung kithot ding dan a jong hi ginmo ahi jeh a chu Kerala thilsoh jeh a hi Delhi ahin, Mumbai ahin, tu le tu a hi police hon jong nasatah in agamsung uva hi checking ho abol jing uve ti ahi. Ahile tua Kerala hi hoilai pen a um ham ti ho, amun amol ho jong hi ihetchetna diuvin neokhat detail deuvin, kichen deuvin gasei kit leu hen. Hiche hi imu diu ahin, India hiche kati tengle mi khenkhat in hiche nati jin ipi ham nati jiuvin, hichea kamak pen, hiche kapen kaina hi kaseina ji ahin, hiche lai gam hi imu diu ahin, hiche India map ahin, aban le Kerala ti tengle hiche anoi langa map hi imu diu, yellow color neocha um, hitia gasao hi, hiche Kerala ahin, hiche i zoom len a ahile chun ivei lang uva map lim hi ahi kit tan, ahile injou a iseinau Ernakulam kiti pen chu ahile hiche lai mun hi ahin, hiche Kerala gamsunga jong hi district jat chom chom um ahin, amaho capital hi ahi tengle Kochi ahi kit tan. Hiche Kochi a kona hi kilometer 10 bou a gamla mun khat na hi, hichi tobang Jehovah meeting, prayer meeting ho hi ana nei khom uva, tuni achai ni ahi ti ahin, hitia chu meeting ana nei nauva hi, hichi tobang thilsoh ho hi ana um ahi ti ahi. Hiche hi neokhat a geographical umdan ho iga het theina diu, eiho Manipur lang chu ahile hiche lang hi ahitan, tua thilsoh hi ahile hiche anoi langa India map ato lang ahitan, south lang ahin, hiche Kerala jong hi Christian ho kiha suhgentheina ahilouleh Orissa ahin, Kerala ahin, hiche teni hi Hindu tile hen Kol Christian ho nasatah a hung kiconvert nauva, aban le hiche convert hung um a Christian mi ho, Kol Christian mi ho kiha engbolna gam khat jong ahi ti jong hi isuhmil lou diu ahi. Hiche chu neokhat a geographical a iga het theina diuva in sei u ahin, hichea hi alim ho iga ve leu chun, hitia hi taona anei uva, hall asah uva, hall sunga hi, akisei dan a chu mi 2500 lang hin, hitia chu participant aga bol u, mi 2500 lang hin hiche prayer Jehovah Witness Convention hi nei a, taona anei u ahin, hitia chu akikhop khomna a hi bomb thum vei lang hi ana kisep lut ahin, injo a kasei ma banga, hiche thilsoh umna mun hi Kochi a kona hi kilometer 10 bou a gamla, a center uva kona hi kilometer 10 bou a gamla ahi ti jong chu mu ahin, aban le injo a iga sei u kum 48 pasal khat surrender ahung kibol e, ama hin keiho bol ahi tia surrender ahung kibol e tipa jong hi iga vet nai le adang ho imacha surrender bol lou hel a, tua hichepa hi ipi bol a hung kisurrender thei ham iti ahile, amin hi ahile Dominic akitin, Dominic Martin atiuvin, aban le ama hin asei kitna a chu ahile, kei jong Christian mi khat kahi, hiche mission lah a hi kei jong jao kahi, tia hi kiphonna ho anei ti ahin, akhuti ahile adang ho hi ipi denomination hi ding ham, ahilouleh, adang ho hi Muslim hi ding ham, Hindu hi ding ham, Christian hi kit ding ham ti ho jong hi ginmo ahin, ahinla hichea Christian khat ahung kiphondoh sah kit ho jong hi ivet nai le chun, alangkhat na chu hichea vang hi, thingnoi ho natohna khat ahilou ahile, hichea hi ijakai hi plan hoitah a kibol a, Christian ho community target kibol ahi, tia jong hi tuletua hi ginmona nasatah um ahin, hijeh a chu tuletua hi NSG ho le NIA hon hoitah a kholchilna nei a, hiche thilsoh hi abana ahung kah be louna ding ti chu, abana ahung chal be louna dinga hi pan nasatah in alauve ti ahin, India gamsunga jong hi mun jat chom chom a, community jat chom chom a, ahilouleh denomination jeh a jong hi, hiche religion ho jeh a jong hi boina asohdoh louna ding te, ahilouleh akhohse louna dinga hi government in jong tuletua hi pan alah jing ahi ti jong hi, mu ahin, aban le hichea attend bol ho hi mi 2500 lang hin, attend abol u ahin, hiche bomb ahin koi u jong hi tiffin sunga kona bomb kisem thu ho mangcha hita chu apoh jasah u ahi tia jong hi news reporter ho chun report ahin bol uvin, hita hi tiffin ho a bomb kipolutna kipohsah ahi ahile chun RDX ijat ham khat chu ahel tei diu ahin, hijeh a chu mi tampi hi bomb changin ase kha a, nasatah a kisukha a, ICU a um loi ahilouleh mi khenkhat chu, mi tampi, mi 2500 lang hita toukhom a, thakhatna bomb hung poh a, thumvei lang hung poh a chu kicha a, jamnauva kitongkha jong hi tampi um kit ahin, ahinla bomb in ase kha ho hi anasa dehset in tuletua a condition ho hi a serious tahtah jeng jong hi tampi aume tia hi police ho hin media ho henga jong hi report ana bol uvin, ahinla hiche bomb poh jeh a hi apetpet na thi vang hi mu ahipoi, tua athi mi khat thi jong hi injouva isei ma bang uva bomb in jong ase kha chule mei jong ahung kah a ahung khut phat na chu ama jong hi akitoh khah na ho thoh jou louna chungchon a chu mi ahung kino jah jeng phat na chu, hichea chu ana thoh lel a thi mi khat hi um ahi ti chu, iga het thei diuva in sei u ahin, ahile injouva iga sei u Hamas ho toh akijopna ipi um am ti jong hi ga ve leu hen. Hichea hi, hiche laiya meeting a jao ho khat media hon ana doh nauva chu ahile, hiche thilsoh hi Hamas ho khut nung jong jauvin ti, ajeh chu janhi a chu hichea Khalid kitipa hi, Khalid Mashal kitipa hi Hamas leader khat ahin, ama hi tuletu a hi Gaza a umlou, Qatar gamsung ihet diu ahin, Qatar hi tu chunga World Cup umna jong chu Qatar gam ahin, hiche lai muna hi kisel ahin, hiche Qatar jong hi Muslim ho country khat ahin, hiche lai muna hi aumin, janhi a chu ama hin virtual meeting a hi participate ahin bolin, hita chu screen ho a hi alim ahung dohsah in, ama jong hin thu ahin seiyin, athuseina a chu nangho Christian hon jong ahithei ahile Israel ho hi kham uvin lang, hichea hi nalunghan u, Israel ho natoh dan ho hi Christian dan toh akitoh poi, hou dan toh akitoh poi ti nalunghan nau vetsah in ti ho a jong hi gihna ahin bol e. Hijeh a chu hichea hi Khalid Mashal khut nung jong hi jao maithei ahi ti a jong hi ama hin media ho henga hi report ana bolin, aban le hiche Mashal kitipa hi ipi ham tile Hamas Politburo ama hi, masanga jong 2017 a hi, hichea hi imu diu in 2017 chan geiya hi chairman ana hi ahi, Politburo kitina a hi ama hi leader chairman khat na jong hi 2007 chan geiya hi ana panga, tua vang hi ipi dinmun atuh ham chet vang chu akisei poi, hijongle 2007 chan geiya hi ama hin Hamas ho chunga hi chairman ana tuh jing ahi ti a jong hi media ho hi ana hetsah in ahi. Hichea hi gah ve leu hen, tweet ahin bolna a ama hi India ambassador a um ahin, aman ana seina a chu ahile, hiche hi tahsan umlou tah khat ahilou vaile, kidang tah, thil kidang tah khat hiche tobanga Hamas thingnoi leader khat in Qatar gam a kona hiche tobanga, hiche tobang event ho a hi slogan jat chom chom mangcha a, hita hi thu ahin sei thei ahile, ama jong hi jao tei ding ahi. ISI ho toh akikhut jopna ho jong um mai thei ahi, tia jong hi mu ahin. Hichea hi aman ana sei pen chu, Mashal hin ana sei pen chu ahile, hiche Christian ho tu chunga mi 2500 lang kikhom khom ho henga thu ana sei ho a point li ahin gollha uvin. Akhatna a chu ahile, lamlen ho a hi kijotna nei uvin lang, nalunghanna ho Israel chunga nalunghanna ho vetsah uvin lang, Palestine ho a eng bol dan ho hi nanghon jong kalung akim poi tia lamlen kijotna ho nei uvin lang, hoitah a Palestine na support dan ho nei vetsah uvin tia jong hi ama hin jat chom chom hichea hi social media ho a jong hi thu sei uvin lang, Israel ho thilbol hi adih poi tia hi nanghon jong protest bol uvin tia jong hi ama hin gihna tobanga hi ahin sei jeh a chu, hiche ahin sei jou jan hi a hiche tobang ahin sei jouva, tuni a hiche tobanga Christian ho attack ahung kibol ahile chun Israel ho jong Christian ahin, eiho jong Christian ihiuvin ahile, hichea hi Muslim ho hin ichan ham khat na hiche thilsohna chunga hi amaho khutnung jong jaovin te, tia hi ginmona sangtah jong anei ti jong hi mu ahin, hijeh a chu tua hi India gamsunga thilsoh umna mun ho ahilouleh khopi lentah tah ho a jong hi tua Kerala gamsunga hiche tobang thilsoh aum thei ahile mun lentah tah, khopi lentah tah ho a jong hi ichan ham khat amaho hin thil bol dinga tohgon aneina ho jong hi um inte tia chu Indian government in tua hi Mumbai ahin, Delhi ahin, hita chu khopi lentah tah ho a hi thu apen, police ho jong hi alert tah a um dinga hi thu ana petai ti chu neokhat iga het theina diuva tunia Jehovah Witness prayer meeting na a bomb thum tah ana pohkehna chungchanga thil lhung ho, aumdan ho iga het theina diuva tuni Kuki Channel a hin seithei ho hiche chan chu ahin, ihetthem diu katahsan in tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.